Adran y Gymraeg ag Astudiaethau Celtaidd, Prifysgol Aberystwyth. Cynhadledd i ddathlu canmlwyddiant penodi T.H. Parry-Williams yn Athro'r Gymraeg ym Mhrifysgol Aberystwyth, y 3 ar 20 o Hydref 2021. Bleddyn Owen Huws, Gair o groeso a chyflwyniad. Wel, croeso cynnas iawn i chi i'r gynhadledd undydd rithiol hon i ddathlu canmlwyddiant penodi Thomas Herbert Parry-Williams yn Athro'r Gymraeg a phennaeth Adran yma ym Mhrifysgol Aberystwyth. Yn bwriad ni wreiddiol oedd cynnal y gynhadledd yn gorfforol yn neuadd Pantycelyn fis Hydref dwytha adag y canmlwyddiant, gan mai yn Hydref 1920 y dechreuodd T.H. Parry-Williams ar ei ddyled swydda fel athro. Ond oherwydd amgylchiadau'r pandemig, fe benderfynwyd y byddai'n ddwythach gohirio tan eleni a chynnal y gynhadledd ar-lein. Yr ydan ni fel Adran a Phrifysgol yn ymfalchio yn ein cysylltiad ni a Parry-Williams, yr Ysgol Haig, y Bardd a'r Llenor, ac yn awyddus i ddathlu gyfraniad arhosol i ddysg a llenyddiaeth Gymraeg. Ym mis Ionawr 1914, yr ymunodd o a staff yr Adran Gymraeg fel darlithydd cynorthwyol i'r Athro Annwyl. Ond ym mis Awst 1914, bu farw Annwyl, gan adael y Gadar Gymraeg yn wag, a gwag fuodd hi trwy gydol blynyddoedd yr Rhyfel Mawr. Wedi'r rhyfel ddod i ben, fodd bynnag, a'i dati geisio llenwi'r Gadar, ac yr oedd Parry-Williams yn un o'r ymgeiswyr amdani. Y marn aelodau'r panel penodi oedd yn cynnwys yr athrawon W.J. Griffith a John Morris Jones, fo oedd yr ymgeisydd mwyaf teilwng ar yr rhestr fer. Ond oherwydd iddo gofrestru fel gwrthwynebydd cydwybodol yn ystod yr rhyfel, yr oedd na gryn wrthwynebiad cyhoeddus i'w benodi. Fe ddithi gyra amlwg fel y cadfridog Owen Thomas, aelod seneddol Môn, a'r esgob John Owen o Dyddewi yn ymgyrchu yn ei erbyn o, yn ogystal ag amryw ganghennau o gymrodyr a chynfilwyr yr Rhyfel Mawr. Yr oeddan nhw o blaid penodi Timothy Lewis, cydweithiwr i T.H. Parry-Williams a'r staff yr Adran, a chynfilwr a wasanaethodd o'i wirfodd yng Nghatrawd y Gyna Mawr. Bu tipyn o sylw i'r anghydweld a'r dadla ynghylch y penodiad a'r dudalenna'r papura newydd lleol a chenedlaethol ar y pryd. Ac o ganlyniad i'r gwrthwynebiad cyhoeddus i ymgeisyddiaeth Parry-Williams, y penderfynodd y coleg o hirio penodi neb am flwyddyn. Wel, dyna pryd y dewisodd y darlithydd cynorthwyol beidio ag adnewyddu i gytundeb a chofrestru fel myfyriwr gwyddonol blwyddyn gyntaf, gyda'r bwriad o fynd yn ei flaen maes o law i astudio meddygaeth yng Ngholeg Hyfforddi Ysbyty San Bartholomew yn Llundain. Ond pan ail hysbysebwyd y swydd yn ha 1920, fe berswadiwyd Parry-Williams i gynnig amdani am yr eildro. A'r tro hwn, fe gafodd ei benodi. Rhoddodd 37 o flynyddoedd o wasanaeth clodwiw i'r Brifysgol, a 32 o'r rheini fel athro a phennaeth Adran cyn iddo ymddeol ym 1952. Yr ydyn ni'n dra diolchgar i Gymdeithas Ddysgedig Cymru am noddi'r gynhadledd hon, a dyn ni'n cydnabod cymorth caredig Dr. Sarah Morse. Y mae 4 o'r siaradwyr yn gymrodyr y Gymdeithas Ddysgedig. Ac mi garwn ni, yn bersonol, fel trefnydd y gynhadledd, diolch yn fawr iawn i bawb o'r cyfranwyr am fod mor barod i draddodi papur ac am bob cydweithrediad rhaglon. A dwi hefyd yn ddiolchgar i'n cydweithiwr Eric Salisbury am ei gymorth yn recordio'r darlithoedd a gosod y cyfan ar y llwyfan digidol hwn, fel y gall pobl wrando wrth eu pwysa ac ail wrando eto ar yr arlwy amrywiol o bapura'r gynhadledd. Plesar felly ydy rhoi cyflwyniad byr i'r siaradwyr. Wel, mae hi'n wych o beth fod y cysylltiad teuluol rhwng T.H. Parry-Williams a'r Brifysgol
yn parhau hyd y dydd heddiw, gan mae'r athro Emyr Lewis, gornau Parry-Williams, wedi pennaeth Adran y Gyfraith a throseddeg y Prifysgol Aberystwyth. Roedd Bethan, mam Emyr, yn ferch i Eirwen, chwaer ieuenga Parry-Williams. Mae'r anian farddol yn y gwaed, gan fod Emyr fel ei hen ewyrth yn brifardd cadeiriol a choronog. A chyn iddo ymuno â ni, yr oedd Emyr yn un o bartneiriad hun, cwmni cyfreithiol Blake Morgan. Athro yn Adran Gymraeg Prifysgol Bangor ydy Angharad Price. Mae pawb sy'n ymddiddori'n waith Parry-Williams yn gyfarwydd â'i hastudiaeth bwysig o weithiau cynnar y bardd a'r llenor o ryddu. Yn ei chyfrol, Ffarweli Freiburg, crwydriadau cynnar T.H. Parry-Williams a gyhoeddwyd yn 2010. Ac fel y gwyddoch chi, mae Angharad ei hun hefyd yn llenor. Casgliad o ysgrifa ydy ei chyfrol ddiweddara, a benthyciodd air a ddathwyd gan Parry-Williams yn deitl ar ei chyfaru, sef Bapuroli. Ac yr oedd y gyfrol hon ar restr fer llyfrau ffeithiol greadigol, cystadleuaeth llyfr y flwyddyn eleni. Un o sylfaenwyr a phrif weithredwr presennol cwmni popeth Cymraeg yn Nimbach yw Ioan Talfryn. Arbenigwr y maes dysgu iaith ydi o, ac mae ganddo fo dros chwarter canrif o brofiad fel tiwtor Cymraeg i ddechreuwyr. Fo ydy awdur y llyfr Dulliad Dysgu Ail Iaith, ei hanes a'i datblygiad a gyhoeddwyd yn 2001. Ac mae o wedi ymddiddori yn waith Parry-Williams byth ers pan oedd o'n ddisgybl yn yr ysgol uwchradd, a chyhoeddodd ddarlith a draffododd o yn 2019 ar waith y bardd a'r llenor ar ei wefan bersonol Tao Son. Ac mae ganddo ddiddordeb mawr ym myfyrdodau Parry-Williams ar ei brofiadau cyfriniol a ffiniol. Cyfarwyddwr Canolfan Bedwyr ym Mhrifysgol Bangor ydy Dr Llion Jones, a chynfyfyriwr yn yr Adran Gymraeg yma yn Aberystwyth. Fe enillodd hyddoethuriaeth am draethawd ar agweddau ar waith Parry-Williams. Mae o hefyd wedi cyhoeddi cyfres o 6 erthigl hynod diddorol yn y cylchgrawn barddas ar wrthodedigion llwyd Parry-Williams, sef y cerddi'n a chawson nhw mo'i cynnwys yn y canon swyddogol. Mae Llion hefyd yn brifardd cadeiriol sydd wedi cyhoeddi 3 chasgliad o'i farddoniaeth ei hun, gan gynnwys y bardd ar y bel, y lôn i Lyon yn 2016. Ac athro emeritus yn Adran Gwleidyddiaeth Rhyngwladol Prifysgol Aberystwyth ydy Howard Williams. Mae o hefyd yn athro anrhydedd ym Mhrifysgol Caerdydd ac yn ystod ei yrfa fe fy'n athro ar ymweliad â nifer o sefydliadau academaidd ledled y byd. Mae o'n arbenigwr rhyngwladol, cydnabyddedig a'r theori wleidyddol, a chyhoeddodd lyfrau ar feddylwyr dylanwadol fel Immanuel Kant a Karl Marx. A mae o'n un o olygyddion y cylchgrawn Kantian Review a gyhoeddir gan wasg Prifysgol Caergrawnt. Ac mi gyhoeddodd o benod ar T.H. Parry-Williams ac athroniaeth yn 7fed gyfrol, y gyfres Astudiaethau athronyddol a olygwyd gan Gwyn Matthews yn 2019. A chan y Modina hefyd yn traddodi papur cystal i mi fy nghyflwyno fy hun. Bleddyn Owen Huws ydw i, a dwi'n uwch ddarlithydd yn yr Adran Gymraeg ac Astudiaethau Celtaidd yma yn Aberystwyth. Yn 2019, mi gyhoeddis i'r gyfrol Pris Cydwybod, T.H. Parry-Williams a Chysgod yr Rhyfel Mawr, lle dwi'n ymdrin â natur yr erledigaeth fu arno fo yn ystod yr rhyfel oherwydd i ddaliadau heddychol, ac ar union amgylchiadau adag ei benodi yn athro. Fe roi'r sylw yn y gyfrol hefyd i rai o'r anawstera wynebodd yn ystod blynyddoedd cyntaf i gyfnod fel pennaeth Adran, ac i'r diddordeb byw oedd ganddo fo mewn meddygaeth. Felly dwi'n gobeithio'n fawr y byddwch chi'n mwynhau holl arlwyr gynhadledd